Það er Óskar 1-0 sigur hérna á Nesinu í kvöld. Þið voruð í brasi í kvöld í sérstaklega sóknarlega. Já, ég held að sé alveg óhætt að segja það. Það voru erfiðar 90 mínútur fyrir okkur og kannski svo sem ekki mikið meira að segja heldur en bara það. Við vorum ekki góðir og áttum kannski ekki endilega skilja að vinna hann leik en við tökum stigin. Hvað fer úrskeiðis sóknarlega hjá okkur í kvöld? Já, þú veist það, við getum örugglega spjallað lengi saman það en kannski fyrst og síðar svona svo er það við erum hægir, spilum ekki fram á við notfærum okkur ekki breiddina á vellinum og svona vantaði þetta alltaf upp á ákvörðunartökunni hjá okkur. Það er svona kannski að helsta en svona hefur bara stutta svarið er bara það var bara hreint og beint lélegt þannig að þú veist ég það ekki að taka neitt á grótum mönnum þeir börðust vel og voru þetta brattan að sækja fyrir þá þegar voru orðin 10 og þá voru þeir ennþá þéttari og við áttum bara í erfiðleikum með að finna leiðir í gegnum það og bara hrósa þeim fyrir það. Það rauða spjald sem Grótta fær í fyrri hálfleik, hvernig horfir þetta við þér? Mér fannst þetta að vera rautt spjald, ég svo sem er ekki dómari en það leit út fyrir mér að Eyjólfs er að sleppa einn í gegn og hann bara sparkar hann niður og hann aftast maður, það var ekkert sem Gróttuliðið gat gert eitt í því þegar Gísli Eyjólfsson er kominn á ferðina og þannig að ég held að hann hafi dæmt rétt í þetta skiptið. Viktor Karl kom tilbaka, það hlýtur að vera gleðiefni fyrir ykkur Blika. Já, það er auðvitað mjög ákvæmt að Viktor Karl er kominn tilbaka. Hann er mjög öflugur og búinn að vera lengi frá þannig að það er svona eitt af því ákvæða sem við tökum út úr þessu leik. Framönda verkefni, Evrópuverkefni á móti Rósenborg, hvernig líst þér á það verkefni? Hvernig er staðan á hópnum svona fljótlega, svona strax eftir leik? Ég held að séu bara nánast allir heilir. Ég svo sem ekki vona öðru en að eftir helgina þá verða allir mættir. Það er leikur sem að menn eru að bíða eftir lengi og alla langar til að spila þannig að ég hef ekki vona öðru heldur en að við verðum klárir í það verkefni. Við mætum mjög öflugu liði Rósenborgar og ég held að það verði bara skemmtilegt.